Good. Будьте на веке. Ты думаешь, сам себе не Изгубимо бронзо 2-1. У Швайцарското изгубимо бронзо 2-1. У Токио изгубимо бронзо 2-1. Асанчо. И то се не види. Али си направили су тактику, сега ще видим. А кому е... Или щепа, или... Щепа. Мислим, че щепа. Педя се не беше от това. Не меша се педя. Давай. Кое свето бил светски прак? Погледай. На Маре нагоре. Бич Ноа е бил светски прак. Горе, горе. Да, бе Ноа, да. Да кренем на почетка. Бич Ноа. Кажа, може да данас бъде господ без медали. А? Ја му кажем, нема лайфстрим, не можем да најдем, он каже, може да данас буду, кад буду борбе за медалје. А кад ја питаме како, кад ја борбе за бронзо, и он ради за бронзо. Е, да, и он ради за бронзо. Ама тоа да испада за тих два сата, што е да писам? Епа, јесте, веројатно за два сата. Питај на тоа сам. Услав сам. Ако јаш ни е тренувал там. Јоди, јоди? Па, могуќе, веројатно могуќе. Чип? Ајде од почетокот овој пролет. Јоше нема неке борби на тај YouTube канал, на овој бюджет. Можете неке борби? Нема Јоше. Качо има на овој борби консултант? Јоше на овој борби што се ради да може го на YouTube се прошли. Дека е. Може да се пусти да ми е прошли. Ей, Јоше. Ти го ще не е стало. Там на заборачки спортови. Као храм.